sitikusintha Boma sitikusintha. Sana tiwe lero chakwera operetsa treni imene koyamba kwa zaka 41. Njanji ili kuti kuno njanji. Njanji sele. Imene yamafuna ni imene. Tukika miseu situkika ukasiya kapena ku Central Region koka. Tikuika miseu pali pose including pano Palunzu. Mukabwera Palunzu pano timayankhula ndi anthu apa akukondwa kuti chakwera obweretsa se. Makai mwina mumangonena iyayi boma lakonza nseu mwerenge mawu mwerenge mawu amenewa mwaona amenewa achichewa atu amenewa achizungu ndi amenewa ndiye kwazinzathu okonda kubayiba zinthu za munsewu kobayiba zinthu za munsewu. Ichichi ndi chigalasi uyu ichichi ndi aluminium oti olokhaso simungapangire kakakhalaka ndithu olonkhwangu asikangatheke yayi olochikwanje sikangatheke yayi. Boma la China ndilochenjera kwa basi limene lili atakambirana kwawoko anakambirana kuti anthu amalawi ndokonda zobayiba mwangwayikira galasi muone ngati akabe galasiyo glasi imene kuti ulichotse mpaka na glasi imene idasweka apa ilolemba China aid ndipo chenjera kwa machina achilolemba chichewa ndithu chomveka bwino kuti misewuyi ndiyongothandiza yongokuthandizani kunapepa podikirira anthu pamene papa koma nkhani zawo zonse alemba pamenepo awotcherera bwinobwino koma amene mmakonda kuba zitsulo simukwanitsa kubayi palibepo chitsulo choti inu nkuba nkukakonzera khasu tinawika uko lithandizo ili lithandizo let's speak. Rodo dele lagi.
woyamba wa zaka 41 sizinachitikepo ndipo tanzati pano ndifuna ndiyankhule ndi inu amene mada DPP mumafunsa kuti chakala wapanga chani ine ndingoloza kuna anena kuti ndibweretsa fetereza munayephera ana amuna nyakwera waibweretsa kutreni imeneyi osati zofunsa tentiloza tonse tione tikamanati ndiwinaso chifukwa cha izi koma ukina waka izi mchani ichi chithandiza kutsitsa mitengo kuna anthu adandaula njala ngati mafuta atitakulowa mochipa mitengo ichipa ndemwe chidule lero pamene sinachebwera kumaka tsaone kabwera waloza zake zithandiziranso kuti zipangizo zaulimi zifika mosakuti zipangizo zaulimi zikhale zochipa kuphatikiza kufetiraiza izi zithandiza ulimi wakulo zithandiza kuthesa mafuta anjala chakerana tindichakonza reo kampani wachitoverenga statement imene ananena mpaliamenti mukuona palemoja September 2020 palembedwa reo kampani kutsogolera chikwaniritsa zimene analongeza nosa DPP dolowerani opposition simuchoka Boma sitikusintha opposition ikala yomwe ili pati kuti mai njanji ili kuti kuno njanji imene yamafuta nimene maya njanji ili pati anasegulira chakwera ndiyo njanji yake imene mafuta chanafikira kuti mafuta nani naye dosi kunjamana kachita ntanjinga dosi Mozambique wasunga mena kachita ntanjinga ku mbona sumu kumva hivyo. Like, share, allowing cameras, right.